Ay, diba? Buwan. Mua. Monga. Monge. Monge nga. Mo-emen. Mo-emen. Mo. Mo. Bulak. Bulak. Ano? Nakakatawa pala ito. Parang tama. Bra. Bura. Yay! Go. Oo, hindi lang. Go. Hindi. Lamok ka. Mu. Lamok ka. Bobo ka. At. At. Ay, wala na pala kanina pa. At. Lamu. Lamukat. Boy, iat. Lamu. Napurga. Iat. Uhit. Duhat. Bu. Du. Bu. Bulldog. English Tagalog. Sintak talaga. Hostess ka. Call center. Hostess ka. Hostess ka. Tagalog yan. Sintak. Sintak. Aking sister. Hostess ka. Tungkol mo. Hostess ka. Ho. Ho. Hostess ka. Go. Ho. Hostess ka. Ito na. Ho. Hostess ka. Hospital. Hindi. Hostess ka. Hoste. Hoste. Hostess. Ano yung last word? Ka. Hosteta? Hoste. Host. Hustisya. Hostess ka. Hus. Hus. Hostess. Te. Hostess ka. Hustet. Hostess ka mo. Hus. Tes. Hustes ka. Hostes ka. Ah. No, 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 no.